Bron i 30 mlynedd ers i'r claf ola adael ysbyty'r meddwl yn Denbigh, mae cynllun i draws newid yr adeilad ar safle gan mawr y nes. Mae'r prosiect sy'n werth dros 100 miliwn o bunnoedd yn addo creu dros 300 o gyfleoedd prentisiaeth a 70 o swyddi llawn amser yn y pen draw. Y bwriad hefyd esgusodwch fi yw codi tai ac unedau masnachol ar y safle o Denbigh. Dyma Ruth Roberts. Ar un adeg, roedd safle hen ysbyty iechyd meddwl Denbigh yn rhan bwysig o dirlun y dre. Erbyn hyn, mae'r adeilad mewn cyflwr truenus. Ond heddiw, ar ôl cael eu cymeradwyo gan Fwrdd Uchelgais Economaidd Gogledd Cymru, mae'r cynlluniau i adfywio'r safle gam y nes at ei gwireddu. Mae'n hen amser, mae'r lle yn llawn a hanes, o mam, o nain a pawb yn gweithio yna. A dwi'n meddwl mae'r buddsoddiad yma mynd i gefnogi y cwmni ddatblygu'r safle. Hefyd rhoi cyfleon gwaith yn yr ardal, dwi'n meddwl mae'n hynod o bwysig. A yn y pen draw, bydd yn dod â tai sydd angen yn yr ardal hefyd. Mae'r prosiect yn rhan o raglen twf Gogledd Cymru, sy'n rhoi cyfleoedd ac yn mynd i'r afel a heriau sy'n gysylltiedig â safleoedd datblygu ar draws y gogledd. Ar ran economi Denbigh, dwi'n meddwl bod yn hwb enfawr i ddweud gwir, oherwydd mae'r stryd fawr yn Denbigh yn Rhuthun, lle bynnag dyn ni'n mynd yn stryglo. So, dyn ni angen mwy o bobl yn yn trefi ni i helpu'r economi yn y pen draw. Cafodd yr adeilad tu allan i dref Denbigh ei drawsnewid i fod yn ysbyty rhwng 1844 ac 1848, ar gyfer rheini oedd yn byw efo problemau iechyd meddwl. Yn 1860 cafodd y safle ei wneud yn fwy, ac erbyn 1956 roedd yna le i dros 1,500 o gleifion. Gyda datblygiad cyffuriau mwy effeithiol a'r drefn o drin pobl yn y gymuned, cyhoeddodd yr hen awdurdod iechyd Clwyd ym 1987 bod y safle am gau. Mi adawodd y claf olaf yn 1995. Ers hynny, mae'r adeilad wedi bod yn wag, ac er gweithio rhybuddion i bobl gadw draw o'r safle, bu sawl achos o dresbasu a fandaliaeth dros y blynyddoedd. Ers iddo gau, mae'r adeilad hwn wedi dirywio yn sylweddol, ac er gweithio sawl cynllun adfywio, does dim un wedi dwyn ffrwyth hyd yma. Mae'r cynllun gwerth 107 miliwn o bunnau i ail-ddatblygu'r safle 53 o erwau yma yn cynnwys pethau fel adfer yr adeilad, adeiladu cartrefi a hefyd sefydlu mannau masnachol gan gynnwys mannau gwyrdd. A'r gobaith yn y pen draw ydy y bydd y safle yn dod yn galon i'r gymuned unwaith eto. Ond cymysg oedd y farn ar strydoedd Denbigh. Fysa neis cael rhywbeth yna, fysa. Chydig o dair o sioper o pethau bach, ie? Mae'r rhywbeth yn cael ei ddigwydd efo'r adeilad, ond tai, lle mae'r bobl na'n ysgol, gyda nhw blant, lle maen nhw'n mynd i GPs a dentist a phethau ffordd ni. Sa'n byd yn dre yma, iddyn nhw'n mynd llawn. Mae'n lot o blant sy'n mynd i ddod yna, ysgolion, meddygfeydd, bob peth felly sy'n gwneud hynny, grêt. Ond gyda nhw di'r cwestiwn. Os ni wedi hoffi sydd wedi bod yn amgueddfa neu rhywbeth felly, i gael gweld be oedd yn digwydd yna blynyddoedd a fi felly. Mae'r broses yn mynd yn ei blaen rwan mwyn sicrhau'r caniatâd cynllunio sydd ei angen mwyn i'r gwaith ddechrau i ddod ag ail fywyd i'r safle adnabyddus yma ar gyrion tref Denbigh.